Wel, gawn ni rando ar air Duw, Salm 112, i'n harwen ni i addoli heno. Molwch yr arglwydd, gwyneu fyd y sawl sy'n ofni'r arglwydd, ac yn ymhyfrydu'n llwyr yn ei orchmynion. Bydd ei ddisgynyddion yn gedyrn yn gadarn ar y ddeiar, yn genhedlaeth uniawn wedi ei bendithio, bydd golyd a chyfoeth yn ei dŷ, a bydd ei gyfiawnder yn para am byth. Wel, gawn ni foli nawr gyda'r emyn cyntaf heno, Iesu yw'r Ior, y gris sy'n atsain drwy y cread. Wel, mae dau ddarlleniad gyda ni heno. Yn gyntaf, Efengyl Mathew, pennod 4, a darllen at adnod 11, ac wedyn mi newn ni atgoffa'n hunan a darlleniad o Effesiau pennod 6 ynglyn â'r arfogaeth ysbrydol yn y frwydr. Yn gyntaf, Mathew pennod 4, yn darllen at adnod 11 a hanes temtio yr arglwydd yn yr anialwch. Yna arweiniwyd Iesu i'r anialwch gan yr ysbryd i gael ei demptio gan y diafol. Wedi iddo'n prydio am 20 dydd a 20 nos, daeth arno eisiau bwyd. A daeth y temptiwr a dweud wrtho, os mab Duw wyt ti, dywed wrth y cerrig hyn am droi'n fara. Ond atebodd Iesu ef, y mae'n ysgrifenedig. Nid ar fara yn unig y bydd rhywun neu dyn fyw, ond ar bob gair sy'n dod allan o enau Duw. Yna, cymerodd y diafol ef i'r ddinas sanctaidd a'i osod ar dŵr uchaf y deml, a dweud wrtho, os mab Duw wyt ti, bwrw dy hun i lawr, oherwydd y mae'n ysgrifenedig. Fydd orchymyn i'w angylion amdanat,
byddant yn dygodi ar ei dwylo rhag i ti daro dy droed yn erbyn carreg. Dywedodd Iesu wrtho, y mae'n ysgrifenedig drachefn, neu mae hefyd yn ysgrifenedig, paid a gosod yr arglwydd y Dduw ar ei brawf. Unwaith eto, cymerodd y diafol ef i fynydd uchel iawn, a dangos iddo holl deyrnasoedd y byd a'i gogoniant, a dweud wrtho, y rhain i gyd a roddaf i ti, os syrthu i lawr am haddoli i. Yna dywedodd Iesu wrtho, dos yma i Satan, oherwydd y mae'n ysgrifenedig yr arglwydd y Dduw a addoli, ac ef yn unig a wasanaethu. Yna gadawodd y diafol ef, a daeth angylion a gweini arno. Ac yna llythyr Paul at yr Effesiaid, a phenod 6 ac adnod 10, yn olaf, yn gryfhewch yn yr arglwydd, ac yn nerth ei allu ef. Gwisgwch amdano'ch holl arfogaeth Duw, mwyn i chwi fedru sefyll yn gadarn yn erbyn cynllwynion y diafol. Nid â dynion, neu mae drolion yr ydym yn yr afael, ond â thywysogaethau ac awdurdodau a llywodraethwyr tywyllwch y byd hwn, a phwerau ysbrydol drygionus yn y nifolion leoedd. Gan hynny, arfogwch a holl arfogaeth Duw, mwyn i chwi fedru gwrth-sefyll yn y dydd drwg, ac wedi cyflawni pob peth, sefyll yn gadarn. Safwch ynte a gwirionedd yn regis ym eich canol, a chyfiawnder yn arfwisg ar eich dwyfron, a pharodrwydd i gyhoeddi efengyl tangnefedd yn esgidiau am eich traed. Heblaw hyn oll, arfogwch a tharian ffydd, a hon byddwch yn gallu diffodd holl teithau tanllid yr un drwg, derbyniwch helm iachawdwriaeth, a chleddyf yr ysbryd, sef gair Duw. Ymrowch i weddi ac ymbil, gan weddio bob amser yn yr ysbryd. I'r diben hwn byddwch yn effro, gyda dyfal barhad ym mhob math o ymbil dros y saint i gyd. A gweddiwch dros o finnau, y bydd i Dduw roi i mi ymadrodd ac agor fy ngenau i hysbysu ni ofn ddirgelwch yr efengel. Trosti hi yr wyf yn llys genad mewn cadwynau. Ie, gweddiwch ar i mi lefaru'n hi amdani fel y dylwn lefaru. Ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. Diolch arglwydd am gael troi ata ti o'r newydd heno mewn gweddi. Diolch am gael bod eto mewn oedfa yr hwyr yma, ac i ni yn gynnull yn enw'r arglwydd Iesu Grist, ac o arglwydd i ni'n diolch am yr addewid, lle mae 2 neu 3 wedi ymgynnull yn fenw i, bydda i yno yn y canol. Ac felly arglwydd gawn ni ddod ar addewid yna ger dy fron nawr, a gofyn am dy bresenoldeb sanctaidd yn ein plith ni, trwy berson yr ysbryd glân. Fel y byddwn ni'n ymwybodol o arglwydd, dy fod ti gyda ni, a bod ni'n profi cymundeb gyda Duw yn yr oedfa heno. Arglwydd, mae bob amser pethau sy'n gallu cymryd ein sylw ni, a tynnu'n meddwl ni oddi wrtho ti a'n calonau ni, ac felly ni'n gofyn am dy help eto heno i addoli mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. Ond o arglwydd, diolch bod gyda ni oedfa a bod gyda ni gyfle i droi at Dduw. Wel, dyma hyfryd fan i droi at Dduw, lle gall credadyn gwan cael nerth i fyw. Diolch arglwydd bod ti'n ein galw ni i ddod ata ti, bod ti'n ein galw ni ac yn ein cymell ni i ddod i dy geisio di, a dy geisio di yn holl galon, ac i ti'n addo os nawn ni hynny y byddwn ni'n dy gael di. I ni'n diolch am yr addewidion hyn arglwydd, ac fel glywson ni bore yma, gallwn ni bwyso arnyn nhw, a credu nhw, a llawenhau ynddyn nhw, a disgwyl eu cyflawni nhw, oherwydd pwy sy'n ni rhoi nhw, oherwydd mae dy air di yw e. Ac felly arglwydd, o gawn ni brofi dy gwmni di heno yn yr oedfa newydd yma. Gawn ni glywed y lais di arglwydd yn siarad. Gawn ni
deimlo bod dy fod ti arglwydd yn agor yr ysgrythyr i ni, a bod ein calonnau yn llosgi, a bod ein ffydd ni yn tyfu arglwydd, bod ein cariad ni yn tyfu, a bod ni'n cael gras wrth fod yn ymoddion gras o arglwydd. Mae angen gras, mae angen trigaredd arno ni yn barhaus o ddydd i ddydd, ac o nos i nos, o wythnos i wythnos. Ni mewn angen o hyd arglwydd. A diolch bod ni'n cael dod yn hyderus nawr ger dy fron, yn enw'r arglwydd Iesu, i gael trigaredd ac i gael gras yn gymorth yn ei bryd. Rho ras i ni daddoli di yn gywir, ac o arglwydd rho ras i ni dy geisio di nawr, ac o arglwydd yn ôl da ddewid, tir di'n plith ni. Ac arglwydd i ni yn daddoli di felly fel y gwir a'r bywiol ddew. Nid cadw rhyw arferiad da i ni heno, ond dod i gwrdd â Duw. Ac o arglwydd i ni yn awyddus iawn i wneud hynny, oherwydd dy fod ti wedi torri mewn i'n bywyd ni. Dyna sydd wedi digwydd i ni. Wyt ti wedi torri mewn arglwydd. Wyt ti wedi'n galw ni, a galwad arbennig iawn. Ac i ni wedi dod at yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni'n garu fe, bod ni ddim wedi weld e. Oherwydd bod ni wedi profi o'i ras a'i gariad yn ein bywydau ni. I ni wedi profi rhywbeth o'r cariad anfeidrol yna oedd yn rhoi dy fab i farw drosom ni ar y groes. Y cariad na oedd yn mynd ar arglwydd Iesu i'r groes, wedi dod â fe o'r nef i'r ddaear. Wedi mynd â fe i ddioddef y felltith, i ni newydd ganu amdani nawr, a'r galfaria yn ein lle ni. O, arglwydd, i ni'n diolch i ti, bod ti wedi agor ein llyged ni arglwydd, i weld rhywbeth o'n hangen ni, gweld rhywbeth o dy ogoniant di o arglwydd, pa mor ddrwg oedd yn gwrthryfel ni, ond pa mor drigarog oedd ti, pa mor dda oedd ti, a bod gobaith i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. A'r cyfan wedi ei ddatguddio i ni yn yr ysgrythyr. I ni'n diolch heno bod ni'n meddwl am gleddyf yr ysbryd, sef gair Duw. Ac arglwydd i ni'n diolch mae'r ysbryd glân sydd wedi rhoi y gair i ddynion, wedi cynhyrfu, wedi ysgogi dynion, wedi dod â'r gair trwy ddynion i fod yn ysgrifenedig i ni, ar hyd canrifoedd mawr. Ac arglwydd i ni'n diolch mae'r ysbryd glân sy'n dod â'r gair i'r galon wedyn ni i fywhau dynion, i fywhau ni i dderbyn y gair ac ymateb iddo fe. A'r ysbryd glân sydd yn goleio yr ysgrythyr i ni, gawn ni ofyn heno felly i'r ysbryd i'n goleio ni o arglwydd, ac i'n gwisgo ni anerth wrth gyhoeddi gair Duw. Wrth gyhoeddi'r gair heno, wrth gyhoeddi y gair yn ein tystiolaeth ni fel eglwys o arglwydd, i ni'n gweddio am nerth yr ysbryd glân, ar y gair yn ein dydd ni o arglwydd. Fel bod yn dod yn nerthol ac yn cyrraedd calonnau ac yn newid bywydau pobl eto. O arglwydd i ni yn cyflwyno'n gilydd eto, i'n cyflwyno gwaith yr eglwys, i'n cyflwyno y clwb haf, i ni'n cyflwyno gweithgarwch yr haf yn gyffredinol yng Nghymru, a gweddio dyfendith arglwydd ar bob gwersyll ac yn hadledd, pob tystiolaeth ar lan y môr o arglwydd, bendithio'r gwaith yma, nerthad y bobl o arglwydd i ddyrchafu yr arglwydd Iesu Grist. A'i ddal yn uchel o flaen pobl. Ac arglwydd y byddi di yn dy ras yn agor llyged pobl yn dod â phobl at yr arglwydd, at ffynnon y bywyd tragwyddol. Trigarha arglwydd yw ein gweddi ni, a bendithia'r gwaith, a bywhad y waith, bywhad ni o arglwydd yn ein cyfnod ni, a bywhad y waith yng nghanol y blynyddoedd. Ni'n cofio am y rhai sy'n mewn gwendid heno a llesgedd, rhai sy'n gartre o arglwydd neu mewn cartre, rhai sydd yn unig bendithia nhw a nertha nhw arglwydd, helpa nhw i dybrofi di yn gymorth hawdd ei gael. Ni'n cofio am y rhai sy'n galaru yn ein plith ni o hyd, gofyn
dy ddiddannwch di iddyn nhw yn yr Efengyl ac yn dy ras ac yn dy ddigonedd di o arglwydd sydd yr un o hyd. O arglwydd i ni yn gofyn i ti nerthu ni i fod yn bobl sydd yn gwybod gair Duw, sydd yn cuddio'r gair yn ein calonnau ni, ac sydd yn gwybod sut i ymladd y frwydr gyda chleddyf yr ysbryd. Nerthon ni nawr felly arglwydd a derbyn ni, yn enw ac yn haeddiant, ac yng nghyfiawnder Iesu Grist, ac ei fwyd. Amen. Gawn ni droi at yr ail emyn gyda'n gilydd. Un ag efais i mi'n gyfaill, pwy fel efe. Hwna gar yn fwy nag eraill, pwy fel efe. Wel, i ni'n dod nawr at rhan arall o'r arfogaeth ysbrydol, Effesiaid pennod 6, ac ail ran adnod 17. Mi ddarllenwn ni adnod 17, derbyniwch helm iachawdwriaeth a chleddyf yr ysbryd, sef gair Duw. Ac i ni'n mynd ymlaen nawr te heno gyda'r arfogaeth yn y frwydr ysbrydol. A cleddyf yr ysbryd, y cleddyf, y gair sy'n cael ei ddefnyddio yn Groeg, machaira, mae'n cyfieithu y gair Lladin, fydd yn gyfarwydd i chi, gladys, sydd wedi rhoi gladiator wrth gwrs. Gladys yw'r cleddyf eitha byr, byddai'r gladiator yn ei ddefnyddio. Gladys a machaira wedyn ni rhywbeth tebyg yn Groeg. Dyma y cleddyfau oedd gyda tyrfa Judas yn yr ardd yn dod i gymryd yr arglwydd. Dyma'r cleddyf oedd gyda Pedr yn torri clust malchus yn yr ardd. Oedd e'n gleddyf i amddiffyn, ond yn arbennig i ymosod wrth gwrs. Dyma yr arfogaeth mwyaf ymosodol ohonyn nhw i gyd. Y cleddyf.
oedd e'n gallu niweidio, oedd e'n gallu lladd gelyn wrth gwrs. O'ch chi'n gallu torri a trywanu, stabio, gyda'r cleddyf yma. Mae'r darlun yn ddigon rhwydd wrth gwrs, ac yr anogaeth yw nawr te, derbyniwch, neu cymerwch yr helm, cymerwch, derbyniwch, cleddyf yr ysbryd. A mae derbyn, wrth gwrs, bydde rhywun yn rhoi yr arfogaeth i'r milwr, a'r milwr yn ei gymryd wedyn ni, cymryd yr helmet a'i roi, cymryd y cleddyf, wrth gwrs, a'i roi siŵr o fod yn y wain. Ond mae'n bwysig i ni feddwl am dderbyn y cleddyf yma, beth yw'n hagwedd ni at air Duw. Beth yw'n hagwedd ni at yr ysgrythyr, wrth gwrs, gair Duw. Mae'n bwysig iawn, iawn. Ei gymryd yn ddiolchgar. Mae'n arf pwysig iawn yn y frwydr ysbrydol. Allwn ni ddim bod hebddo fe. Dylen ni ei dderbyn yn ddiolchgar iawn. Ac wedyn ni, nid ceisio ei newid wrth gwrs. Cymryd y gair i ni, derbyn y gair, nid ei newid nid bod yn feirniaid arno fe, ei dderbyn fel y mae Ac i ni'n byw mewn dyddiau, wrth gwrs, lle mae'n ffasiynol i newid y gair, i feirniadu fe, i roi yn hunain uwch ben yr ysgrythyr, a nid yn y byd yn unig, ond yn eglwysi Iesu Grist, mae'n trist iawn. Ond nid fel yna dylen hagwedd ni fod, ond ei dderbyn wrth gwrs. Derbyn gair Duw i ni yn ddiolchgar. Ac wedyn ni, achos os i ni'n beirniadu fe, meddyliwch chi nawr bod milwr yn cymryd y cleddyf a mae'n edrych yno fe, so'n siŵr o hwn, dwi'n yn trysto hwn o gwbl. A fydd hwn yn neud y gwaith nawr, a fydd hwn o unrhyw werth yn y frwydr. Siwr agwedd bydde hwnna i fynd i frwydr. Neiff e ddim y tro o gwbl. Mae rhaid bod y milwr a hyder llwyr yn y cleddyf, yn yr arfogaeth sydd gyda fe. A mae'n bwysig iawn bod gyda ni hyder, wrth gwrs, yng ngair Duw, yn y cleddyf yr ysbryd, yn yr ysgrythurau. Ac wrth gwrs, bydde fe yn edrych ar ei ole, wrth gwrs. Bydde fe yn neud yn siŵr bod e'n lan, bod e'n cael ei lanhau, a roi min arno fe falle. Wel, ffordd i ni'n neud hynny? Wel, i ni'n darllen y gair. I ni'n myfyrio ynddo fe. Yn ei ddysgu fe, fel bod ni'n gallu ei ddefnyddio fe. Ei ddefnyddio fe. Mi ddewn ni nes ymlaen nawr i weld esiampl Iesu Grist, yr esiampl perffaith, siwt mae defnyddio cleddyf yr ysbryd mewn brwydr. Na'r darlleniad gawson ni Efengyl Mathew yn hentiad Iesu Grist. Na'r esiampl berffaith, wrth gwrs. Ond meddyliwch chi nawr, doedd yr arglwydd Iesu ddim yn dweud o'r Satan, hanner munud, beth mae'r Beibl yn gweud fyna nawr? Na, oedd e'n gwybod oedd e'n gwybod ac oedd e'n gallu dweud ac oedd e'n gallu ei ddefnyddio fel arf. A mae hwnna'n her i ni, ynddo fe? Mewn gwledydd lle mae Cristnogion yn cael ei herlyd, a lle mae Beibl yn brin, beth yw'r peth cyntaf maen nhw'n neud? Os maen nhw'n cael darn o Beibl, bydden nhw wedi dysgu fe, wrth gwrs. Achos falle bydd rhaid nhw baso fe mlaen. Maen nhw'n brin, maen nhw'n paso fe mlaen i rywun arall yn China. A falle daw darn sydd gyda nhw. Wel, bydd rhaid i dysgu hwn nawr, a wedyn gallai baso fe mlaen, gall rywun arall i gael e. A mae e'n dysgu fe, neu hi. A maen nhw'n paso fe mlaen. Ond mae gyda nhw wedyn, i'w ddefnyddio. A mae'n codi cwilydd arno hi, mae'n cyfadde. Achos maen nhw gyda ni, wrth gwrs, mae'r Beibl gyda ni ar y silffoedd. Ond oedden ni'n gwybod yn ddigonol i'w ddefnyddio fe. A mae hwnna'n her, mae'n her i fi. A mae'n her i ni falle. Mae eisiau ni drwytho'n hunain, ond os piclo'n hunain yn yr ysgrythyr. I gael mynd i'r frwydr nawr, yn effeithiol i'r frwydr ysbrydol. Bydde'r milwr ddim yn mynd heb y cleddyf, chi'n gweld. Dylen ni ddim bod hebddo fe.
Ddim yn meddwl brwydro heb air Duw. Nid yn gair ni, gair Duw. A hyder mawr ynddo fe. Mae lot o'n ni nawr, wrth gwrs, mae'r Beibl ar y ffôn gyda ni, yn dyw e? Mae'n gyfleus. Wel na fe, mae cyfle gyda ni. Chi'n gweld pobl o hyd ar y ffôn? O hyd. Wel, beth am i ni fod yn y gair falle ar y ffôn te? Yn gyson. Mae'n gyfleus, os oes amser sfar gyda ni eistedd yn aros am rhywbeth. Wel, beth am droi ato fe? A trwytho ynddo fe. Diolch gwerth os nag i ni wybod e. Ei gredu fe, ei wybod e, a'i ddefnyddio fe, wrth gwrs. Wel, nawr te, beth yw e? Wel, mae'n gleddyf yr ysbryd. Fel yna mae'n cael ei ddisgrifio nawr gan yr apostol Paul, dan ddylanwad yr ysbryd glân, cleddyf yr ysbryd. Y cleddyf, wrth gwrs, y mae'r ysbryd yn ei roi yn gyntaf, yr ysbryd sydd wedi roi gair Duw i ni, wrth gwrs. Ac mae hyn yn glir yn y Beibl. Byddwch chi'n gwybod rhai o'r adnodau hyn, falle 2 Timotheus 3:16, y mae pob ysbrythur wedi ei hysbrydoli gan Dduw ac yn fuddiol i hyfforddi, ceryddu, cywiro a disgyblu mewn cyfiawnder. Edrychwch ar y Saesneg fyna, a mae'n well, am unwaith, all scripture is breathed out. Pan ni'n gweud ysbrydoli, y gair Saesneg yw inspired, ynddo fe? Ond dyw'r Beibl ddim yn inspired, mae'n expired os rhywbeth, mae wedi cael ei anadlu allan gan Dduw. Pan i chi a fi yn siarad, wrth i ni siarad, i ni'n anadlu, wrth gwrs. Wrth i ni siarad allan. Ac wrth i Dduw i siarad â ni, mae wedi anadlu allan. Na'r darlun sydd yna, a dyna ydy pob ysgrythur. Pob ysgrythur, medde yr apostol Paul. Yr Hen Testament a'r Testament Newydd, pob ysgrythur. Ac wedyn ni 1 Pedr 1:21, oherwydd ni ddaeth yr un broffwydoliaeth erioed trwy ewyllus ddynol. Diolch yn dechrau gyda dyn. Pobl oeddent a lefarodd air oddi wrth Dduw, wrth gael ei hysgogi gan yr ysbryd glân. Wel, na fe, mae'n blaen iawn, yn dwi. Mae'n cael ei alw'n gleddyf yr ysbryd sydd wedi rhoi gair Duw, wedi ysgogi dynion, wedi dod ar, fel yr anadl, yn dod â gair Duw trwy ddynion i ni. Ac mae'r arglwydd Iesu yn dweud wrth i ddisgyblion y byddai'r ysbryd yn ei harwain nhw, wrth gwrs, i ysgrifennu'r Testament Newydd. Ioan 1:4, ond bydd yr eiriolwr, yr ysbryd glân, anfona'r tad yn fenwy, yn dysgu popeth i chi, ac yn dwyn ar gof i chi y cwbl a ddywedais i wrthych. Y cwbl a ddywedais i wrthych, bydd e'n atgoffa chi. O beth bydd e'n atgoffa? Pam? Mwyn ysgrifennu fel lawr. Mwyn cofnodi beth sydd yn y 4 Efengyl, wrth gwrs. Siwrd maen nhw wedi dewis beth i roi lawr, beth i roi mewn, beth i beidio roi mewn. Ond maen nhw wedi cael help yr eiriolwr. Fe sydd wedi harwain, wrth gwrs, i gofio y pethau pwysig, beth sydd i roi. Dwi ddim yn dod o ddyn, mae'n dod dan ddylanwad yr ysbryd glân. Ac yn nes ymlaen ym Mhennod 16, sori bod hwn yn llai i ffito fe mewn, pan ddaw ysbryd y gwirionedd, fe'ch arwain chi yn yr holl wirionedd. Oherwydd nid ohono ei hun y bydd yn llefaru, ond yr hyn a glew a bydd yn ei lefaru, a'r hyn sy'n dod y bydd yn ei fynegu i chi. Wel, dyna ni beth chi'n cael yn yr epistolau ac yn llyfr y datguddiad beth sydd i ddod, wrth gwrs. Pethau dyfodol, pethau sydd yn ymwneud â'r diwedd. Gyda dylanwad yr ysbryd glân, ysbryd y gwirionedd. A'r ysbryd glân, wedyn ni cleddyf yr ysbryd yw e, chi weld? Mae'n dod gan yr ysbryd glân, a'r ysbryd glân sy'n dod â'r gair i'r galon. Yr ysbryd glân sy'n gwneud y galon yn ddiw i'r gair, os mynwch chi, yr ysbryd glân, mae'n gleddyf yr ysbryd. 1 Corinthiaid 2:4, am hymadrodd i, am pregeth, nid geiriau deniadol,
doethineb oeddent. Ond amlygiad sicr o'r ysbryd a'i nerth. Sut oedd pobl Corinth wedi dod i gredu yn Iesu Grist? Oedd Paul yn dda fel siaradwr. Oedd Paul yn dda, oedd rhyw ddoethineb, oedd rhyw addysg, a mi oedd yn ddyn dysgedig iawn. Oedd rhyw addysg arbennig, oedd rhyw ddysg arbennig gyda fe. Na, meddwl Paul, nid na sut eithaf chi gredu. Na gen. Amlygiad sicr o'r ysbryd a'i nerth ef. Nerth yr ysbryd glân. Sydd wedi dod â chi, pobl Corinth, i gredu. O fod yn addoli pob math o dduwiau i addoli Iesu Grist. A'r un peth yn union, os awn ni at yr un nesaf yn Thessalonica, yr un peth yn union. Maen nhw wedi troi o eilinod at y Duw byw. Wel, siwrd yn y byd mae hwnna wedi digwydd? Nid ar air yn unig gydaeth yr efengil ato chi. Mi ddaeth mewn gair wrth gwrs. Gair pwysig. Ond mewn nerth hefyd. Ac yn yr ysbryd glân. A chydag argyhoeddiad mawr. Felly, yr ysbryd sy'n dod â'r gair i'n calonnau ni. Neu sy'n dod â ni'n fyw i'r gair, os mynnwch chi fel bynnag i chi am ei ddweud. Fe sy'n yn bywhau y rhai sydd yn farw, fe sydd yn bendithio yn ein bendithio ni gyda'r gair. Pan mae'r gair yn cyffwrdd ein calon ni, pan mae'r gair yn goleuo'n meddyliau ni, pan mae'r gair yn cyffwrdd ein hewyllus ni. Gwaith yr ysbryd yw e. Gwaith yr ysbryd a cleddyf yr ysbryd yw e. Dyma'r y cleddyf mae'r ysbryd yn ei ddefnyddio. Mae'n bwysig iawn, mae'n allweddol gair Duw. Ac i ni felly fel milwyr, nawr te, yn trin y cleddyf. Yn sylwi yn ofalus ynddo fe. Mae'r salmydd yn gweud yn y salm fawr, 119, bod e'n cuddio y gair yn ei galon. Chi ddarlun hyfryd, mae wedi cuddio fe yn ei galon, mae wedi trysori fe, cadw fe'n saff yn ei galon. Pwyso'n drwm arno fe, ei ddefnyddio fe, a'i ddale gerbron eraill, wrth gwrs, yn ogystal ac yn y frwydr. Trwy'r gair, mae ymheuon yn cael ei chwalu. Trwy'r gair, mae ofnau yn cael ei halabant. Mae mor werthfawr, cleddyf yr ysbryd. Cymrwch yr adnodau hyn. Mae'n hyfryd i ni'n rannu adnodau fel hyn, weithiau gyda'n gilydd, paid ag ofni. Mae'n ofnau yn real, am wahanol reswm. Gwahanol resymau, ond mae'r gair yn drifo nhw bant. Paid ag ofni, yr wyf fi gyda chi. Paid ag dychryn, mae fi yw dy ddiw, cryfhaf di a thnerthu, cynhaliaf di a llaw dde, orch fygol neu cyfiawn. Na fe, mae'n drifo, mae'n gallu trywanu yr ofnau. Mae'n gallu gorchfygu ein amheuon. Mae'n rhoi sicrwydd i ni. Os ych chi ddim yn siŵr o'ch achubiaeth, lle mae sicrwydd i gael? Mae'n gael yn y gair, wrth gwrs. Yn y gair. Yng ngair Duw, Eseia, awn ni mlaen i 43. Pan fyddi mynd trwy'r dyfroedd, byddaf gyda chi. Trwy'r afonydd, ni rithron drosod. Pan fyddi'n rhodio trwy'r tân, ni ddeifir gyd i fynd y losgi. A thrwy'r fflamau, ni losgant i. A chi sicrwydd? Beth bynnag dwi'n mynd trwyddo? Beth bynnag i ni'n mynd trwyddo yn ein bywyd? Nawn nhw ddim niwed parhaol i ni. Mae'r gair yn drifo'r amheuaeth na bant oddi wrtho ni. Cleddyf yr ysbryd. A mae'n bwysig bod ni'n gwybod sut mae drin e. Pan mae ofnau'n dod, pan mae amheuon yn dod, pan ni ddim yn come on, ble mae'r cleddyf nawr? I ddrifo nôl yn erbyn y pethau hyn, y temptasiynau yma sy'n gallu dod yn ein herbyn ni. Ac mae hwnna'n harwain ni feddwl, wel dyma'r arf orau yn erbyn pob temptasiwn, wrth gwrs, yn y frwydr ysbrydol. Mae Satan yn demptiwr. Mae'r Beibl yn galw fe'n demptiwr yn y Thessaloniaid. Mae'n cael ei alw yn gyhuddwr. Gyhuddwr y brodyr. The accuser of the brethren. Mae yn ein temtio ni i bechod ac
Ac unwaith mae di'n temtio ni, os mae di llwyddo, mae'n cyhyddo ni wedyn ni. Bod i ar ben wedyn ni. Fe sy'n ein temtio ni, a fe sy'n ein condemnio ni wedyn bod i ar ben arno ni. Ac mae'n hoffi'n cyhyddo ni fel credinwyr hefyd. A tynnu'n tangnefedd ni, a'n heddwch ni bant wrth ein condemnio ni a tynnu'n llyged ni oddi wrth yr arglwydd a'i air. Ac dyna dwi eisiau gwneud nawr yn yr ail ran yw edrych ar esiampl berffaith o ddefnyddio cleddyf yr ysbryd mewn brwydr. A'r arglwydd Iesu yw, wrth gwrs, yn Efengyl Mathew, pennod 4, mae'r hanes yn gyfarwydd i ni. Mae'n hanes bwysig iawn yn yr Efengyl, ac mae yn Mathew, mae yn Luc hefyd, newn ni ddilyn Mathew nawr. Mae'r arglwydd yn cael ei arwain i'r anialwch i'w demtio. Mae'n cael ei arwain gan yr ysbryd glân fan hyn i'r anialwch i gael ei demtio. Fe, wrth gwrs, fan hyn yw ein cynrychiolydd ni. Fe yw yr adda diwetha. Gafodd adda ei demtio yn yr ardd, gafodd Iesu Grist ei demtio yn yr anialwch. Mi syrthiodd adda, mi sefodd Iesu Grist. A mae hynny yn allweddol un achubiaeth ni, wrth gwrs. Ond oedd rhaid iddo fe fynd trwy yr un profiad ag adda. Fel dyn, fel un oedd yn cynrychioli dynion. A dyma sy'n digwydd iddo fe. Oedd e wedi sefyll gyda ni yn y bedydd. Oedd e wedi dangos bod e'n sefyll gyda pechaduriaid oedd angen i golchi a'i glanhau wrth gymryd ei fedyddio. Doedd ddim angen hynny arno fe, ond oedd e'n sefyll gyda ni. Nes ymlaen, oedd e'n mynd i sefyll gyda ni ar y groes, wrth gwrs, yn cymryd ein pechod ni, a'n melltith ni, cosb ein pechod arno fe ei hunan. A nawr, mae'n ein cynrychioli ni, ac yn sefyll gyda ni mewn temtasiwn. Fel arall, gallai fe fod yn arch o ffeiriad, oedd yn cydymdeimlo gyda ni. Oedd rhaid iddo fe, achos nawr mae un yn y nef sy'n cydymdeimlo dy chi a fi, mae'n deall pan i ni'n wynebu temtasiynau. Mae e'n gwybod beth yw e. Mae wedi demtio yr un yn gwmws fel ni, yn fwy na ni. Oedd y diafol yn gweithio i'r eitha yn temtio Iesu, wrth gwrs, ac yn methu. Wedi temtio fel ni, ond heb bechod. Sut mae e yn ymdopi gyda temtasiynau Satan? A fan hyn i ni'n gweld beth mae e yn ei wneud. Yn gyntaf, mae Satan yn herio gair Duw. Mae hwnna'n bwysig nawr, i ni'n sôn am air Duw, i ni'n sôn am gleddyf yr ysbryd, ac un o'r temtasiynau amlyca sydd gan Satan yw herio gair Duw. Beth nath e yn Eden? A ddywedodd Duw y byddech chi farw? Na, byddwch chi ddim farw. Mae e'n herio, twistio gair Duw. Tacteg Satan yw hwnna. Ac os ni'n dilyn pethau fel yna, ni'n dilyn tactegau Satan. Y ddau brif beth mae Satan eisiau mosod arnyn nhw yw yr ysgrythyr ac athrawiaeth y groes. Dyna lle mae'n dechrau. Mae'n ymosod ar athrawiaeth y Beibl a mae'n ymosod ar athrawiaeth y groes. Achos unwaith dyw'r rheina ddim yn glir, mae awdurdod yr Efengyl a nerth a grym yr Efengyl yn mynd. Mae rhaid ni fod ar ddihun i hwnna. Oce, wel dyna fe. Os mab Duw wyt ti. Gallwch chi ddarllen e mewn dwy ffordd. Gallwch chi ddarllen e os mab Duw wyt ti. Hynny yw, if you are God's son. A mae y tad newydd weid yn y bedydd. Mae newydd weid, ond yw e, hwn yw fy annwyl fab. Hwn yw fy mab yr anwylyd. Mae newydd weid e. Gair Duw wedi dod o'r nef. A mae Satan yn gweud, os mab Duw wyt ti. Straight away mae'n codi cwestiwn amdano fe. Straight away mae'n herio fe. Yn syth.
Mae'n fel sydd yn tynnu'r mat o dan ei dradau, yn ymosod ar air y Duw. Wel, na fe, mae'n temtio ni fel yna hefyd, cofiwch. Byddai'n ein temtio ni gyda pethau falle i ni'n cael yn anodd yn y Beibl, pethau ni'n mynd deall yn iawn. So, dyn ni'n ymdopi gyda rheini ac yn y blaen. Ac pethau eraill. Ond mae'n ymosod ar air Duw fanna. Ac wedyn ni, mae fel petai yn dweud, mab Duw yn starfo. Dyw na'n ei sens. Mab Duw fan hyn, ar ei gythlwm. Wedi bod yn ympryddio nawr am 40 diwrnod, wrth gwrs. Dyw hwn ddim yn ei sens. Pwy yws allu di fod i bobl yn starfo fan hyn? Come on nawr. A gyda ti allu, ti wedi cael dy wisgo yn erth yr ysbryd glân. Tro'r cerrig mewn fara nawr. Cynnal dy hunan nawr, bydda'n gall, bydda'n synhwyrol. Pwy yw Meseia ar ei gythlwm? Y math yna o beth mae'n awgrymu. Mae gyda ti nerth, a gallu di ddefnyddio'r nerth yma dy fwyn dy hunan. Mwyn i ti helpu eraill wedyn. Ond mae eisiau ti defnyddio'r nerth yma i ti dy hunan hefyd. Ac na fe, mae yna demtasiynau fyna wrth gwrs. Beth yw ateb yr arglwydd Iesu? Mae'n ysgrifenedig. Na fe? Ble mae'n troi? Beth yw ei awdurdod e? Beth yw ei ateb e? Beth yw ei nerth e? Gair Duw. Beth sydd wedi sgrifennu lawr yn yr Hen Testament. Gair Duw. Na'i nerth e, na'i gleddi fe. Wel, pwy ni i ddweud mae nid dyma'r ffordd orau i wrthsefyll Satan. Os mae dyma ffordd yr arglwydd Iesu, dyma'n ffordd ni siŵr o fod wedyn ni i wrthryfela. Defnyddio cleddyf yr ysbryd sef gair Duw. Mae'n gweld awdurdod gair Duw, mae gyda fe hyder yng gair Duw, ac mae'n gallu dyfynnu gair Duw. A mae'n dyfynnu bob tro o'r un llyfr, llyfr Deuteronomium. Mae'n defnyddio i ymateb i'r un drwg. Y tro cyntaf, Deuteronomium 8 ac adnod 3, nid ar fara yn unig y bydd dyn fyw, ond ar bob gair sy'n dod allan o enau Duw. Dyna'i ateb e. Mae Moses yn atgoffa yr Israeliaid o ofal tyner yr arglwydd ar hyd 40 mlynedd yn yr anialwch. Maen nhw wedi dod trwy'r cyfnod yna wedi cael eu cynnal, achos nid ar fara yn unig fydd dyn byw, ond ar air Duw. Mae'r arglwydd wedi eu cynnal nhw. Wedi cynnal nhw gyda manna, wrth gwrs, a wedi cynnal nhw gyda'i air. Gair Duw yw ffynhonnell bywyd. Shwd oedd Duw wedi creu y byd? Trwy ei air. Trwy ei air. Y dath y cyfan i fodolaeth. Nid trwy fara. Mae'n cynnal ni, ydy, mae bara ni'n cynnal ni y corff, ond mae yna fwy, mae angen mwy na hynny i roi bywyd ac i gynnal bywyd. Mae'r grym, mae'r nerth sy'n creu ac yn cynnal yn dod o ddi wrth Dduw. A'i air yw e. Mae'n allweddol i'n bywyd ni a'n lles ni. Life and well-being, fel maen nhw'n dweud. Ac os oedd yr arglwydd wedi cynnal ei bobl dros 40 mlynedd yn yr anialwch, mae'n gallu cynnal ei fab dros 40 diwrnod yn yr anialwch hefyd. Ac felly mae'r arglwydd yn mynd i aros. Nes bod y tad yn dweud bod e'n iawn i orffen ei ympryd. Mae'n mynd i aros. Nes bod y tad yn dweud bod yr amser yn dod i ben. Ac mae'n mynd i gael ei gynnal gan y tad. Achos mae yna bethau pwysicach iddo fe na bwyd i'r corff. Ioan 4, 34. Chi'n cofio y geiriau'r arglwydd i'r disgyblion? Meddai Iesu wrthynt, fy mwyd i yw gwneud ewyllus yr hwn
a'n hanfonodd i. Dyma sydd yn ei gynnal. Gwneud ewyllus y tad a gorffen y gwaith a roddodd i mi i'w wneud. Felly, mae'n gweld mai cynhaliaeth y tad sydd bwysica, nid bod e'n defnyddio ei nerth ei fwyn ei hunan, jyst i gynnal ei gorff. Na, mae'n mynd i ymddiried yn y tad a gwneud ewyllus y tad, mae'n mynd i ymfrydio ac mae'n mynd i aros nes bod yr amser yna yn dod i ben a mae Duw yn dweud hynny. Ac mae'n mynd i fy mlaen mewn ufuddod bob cam i'r groes a rhoi ei hunan lawr, a rhoi ei einioes lawr drosom ni. A dyw e ddim yn mynd i symud oddi wrth y llwybr yna o i fyddhau i Dduw a i fyddhau i'r tad. Yn ail, mae'n cael ei gymryd i binacl y deml. Mae yna wahanol farn gyda'r esbonwyr, oedd e'n llythrenol neu oedd e mewn gweledigaeth. Dyw e ddim wir yn ei gwahaniaeth yn y pen draw. Ond mae e'n gweld ei hunan, mae'n naill mewn gweledigaeth neu'n llythrenol, gweledigaeth fyddwn ni'n meddwl, ac mae'n cael ei demtio nawr i fwrw ei hunan i lawr. Ti'n dweud bod ti'n trystio Duw. Ti'n dweud bod ti'n ymddiried yn Duw. Fel i fab nawr. Os felly, bwrw dy hunan i lawr i brofi hynny. I brofi bod ti'n trystio Duw. Ac i brofi y gallwn ni trysto Duw. Wel, bwrw tafla dy hunan i lawr te. I ni gael gweld hynny. Ac os wyt ti'n credu'r ysgrythyr ac yn ateb gyda'r ysgrythyr, beth am Salm 91 te, medde Satan. Ac dyma ni, dyma Salm 91. Mae Satan yn gwybod y Beibl, mae Satan yn gallu defnyddio'r Beibl i'n temtio ni i bechod hyd yn oed. Mae'n gallu twistio fe. A ffordd defnyddio adnodau i gyfiawnhau pechod. Os ych chi'n ei twistio nhw. A dyma mae Satan yn ei wneud. Dyma'r adnodau fel maen nhw yn y Salm. Os welwch chi'r gwahaniaeth, oherwydd rhyddo'r chymyn i'w angylion i'th gadw yn dy holl ffyrdd. Yw'r geiriau yna yn dy holl ffyrdd, dyw Satan ddim yn dyfynnu'r geiriau hynny am un peth. Byddant yn dygodi ar ei dwylo rhag i ti daro dy droed yn erbyn carreg. Mae e'n dyfynnu ac mae e'n cam ddefnyddio y Beibl. Mae'n beth peryglus iawn i wneud, i gam ddefnyddio'r Beibl i gyfiawnhau beth sydd yn ddrwg, i gyfiawnhau beth sy'n wrong. Mae'n beryglus iawn iawn. Yn gyntaf, mae'n dyfynnu, a dwi ddim yn dyfynnu'n llawn. Dwi ddim yn dyfynnu'r adnod i gyd. Bydd e'n rhoi gorchymyn i'w angylion i'th gadw yn dy holl ffyrdd, yn dy holl lwybrau. Wel, pa lwybrau yw'r rheina? O llwybrau y person sy'n cysgodi yn yr arglwydd ac yn defnyddio'r arglwydd fel noddfa ac fel nerth ac fel caer, fel ffortres. Y person sy'n ymddiried yn llwyr yn yr arglwydd. Hynny yw, ar lwybrau cyfiawndech, ar y llwybrau cywir, yn dy holl ffyrdd cywir, bydd yr arglwydd yn dygynnal di. Ond wrth gwrs, mae Satan yn gadael hwnna mas. Mae'n rhoi e fel blank check. Unrhyw ffordd ti'n dewis mynd, bydd yr arglwydd yn dygynnal di. Na, dwi ddim yn dweud hynny. Mae eisiau ni fod yn ofalus iawn. Yn ail, pan ni'n esbonio ac yn dehongli'r Beibl mewn un man, mae rhaid ni beidio a cael ei ddweud un peth fan hyn pan mae'n dweud rhywbeth arall yn gyffredinol. Dyw hwnna ddim yn iawn. Un neges sydd yn y Beibl, a mae'n gyson. Ac os ych chi'n defnyddio, rhywun yn defnyddio adnod i ddweud un peth, a mae'r Beibl mewn man eraill yn dweud yn wahanol, hollol wahanol. Mae rhywbeth yn bod. Mae rhywbeth yn bod, wrth gwrs. Naill mae'r Beibl yn gwrthweud un yn llwyr, neu ni'n dehongli'n anghywir. Ac mewn man eraill o'r Beibl, mae rhyfig, presumption, yn bechod. Mae rhoi Duw ar ei brawf fel rhyw experiment. Mae'n beth drwg, dyw e ddim yn beth da. A dyma y temptasiwn, wrth gwrs, i Iesu gan y diafol. Salm 19 nawr te, cadw dy was oddi wrth bechodau
beiddgar, presumptuous sins. A dyma bydde hwn, chi'n gweld? O, dwi'n fab Duw, dwi'n trystio Duw, a gallai brofi fe. A gallai brofi fod Duw yn edrych ar yn ôl i. Ond nid yna pan mae Duw yn rhoi ei addewidion ni. Nid i ni iwso fe fel rhyw experiment, a rhyw siow, a rhyw exhibition. Dim o gwbl. I ni fod i rodio llwybr i fuddod, ac os i ni mewn trwbl, mae'r arglwydd yn addw'n cynnal ni, yn cadw ni. Mae hwnna'n wahanol i roi yn hunain mewn trwbl yn fwriadol, fel sef rhyw experiment i weld neu edrych ar yn ôl i neu beidio. Hollol anghywir. Dyn ni mi fod i wneud hynny. Ac wrth gwrs, dyma mae Iesu yn ei ateb o Deuteronomium, peidiwch a gosod yr arglwydd eich Duw ar ei brawf, fel y gwneithoch yn Massa. Ac wrth gwrs, mae'r hanes yr Israeliaid yn reffidim, maen nhw'n cyrraedd man dros dim dŵr yna. A maen nhw'n cwyno, a maen nhw'n siarad yn erbyn Moses, maen nhw'n siarad yn erbyn Duw. Pam i ti wedi dod â ni'r anialwch i farw? A maen nhw'n, fel se nhw'n profi Duw. Ydy Duw yn y lle yma neu beidio? Ydy Duw gyda ni neu beidio? Pam na Duw ddim yn profi hynna? Ti'n gweld? Rhoi Duw ar ei brawf, a mae'r lle yn cael ei alw'n Massa a Meriba. Prawf a her. Test, challenge. Yn erbyn Duw, wrth gwrs. Yn erbyn Duw. Pechod pobl Israel. A mae'r arglwydd ddim am wneud hynny. Mae am fod yn ifydd. Dwi ddim am wneud rhyw experiments. Na, fod yn rhyfygus, mae eisiau bod yn ifydd. A pan fydd angen help, mi ddawyr help iddo fe. Ar y ffordd yna. Ond mae di ateb gyda'r yslythyr. Mae di ateb gyda'r llyfr Deuteronomium. A mae di ateb trwy esbonio a dehongli'r yslythyr yn gywir. Pan oedd Satan hefyd yn defnyddio adnod yn anghywir. Ac wedyn yn ola y temptasiwn i addoli'r diafol. A mae fel petai'r masg yn dod off yn dweud. Come on, plyga lawr i fi nawr. Mae'n dangos nawr holl deyrnasoedd y byd. Gweledigaeth. Byddai'r rhaid i hwnna fod, ac mae'n cael addewid o'r cwbl. Doedd e ddim mewn ffordd i gynnig mewn gwirionedd. Faint o demtasiwn oedd hynny, dwi'n meddwl bod e'n llawer o bod yn onest, ond plygu ac addoli. Plygu ac addoli fi, na gyd, mi geid i'r cwbl i gyd. Beth oedd y temptasiwn te? Wel, etifeddu rhywbeth, etifeddu coron a teyrnas fel petai, heb fynd i'r groes. Heb fynd trwy chystra y groes oedd o'i flan. Oedd yna elfen o demtasiwn yn hynny, wrth gwrs. Chi'n cofio Iesu'n gweddio yn yr ardd, o bai bosibl a'i dy cwpan hwn heibio, oedd e'n rhywbeth arswydus. Y tu hwnt i beth allwn ni wybod, i feddwl am y tad yn troi i gefen fel petai ar y mab. Yn cael ei adael gan y tad, hyd yn oed am gyfnod byr, oedd e'n arswyd i Iesu Grist. Ac oedd y syniad o gael teyrnas heb hynny, oedd yna demtasiwn, oedd yna elfen o demtasiwn yn hynny, wrth gwrs, a mae'n gwrthod e, wrth gwrs. Ac mae yn ateb unwaith eto gyda yr ysgrythur. Dyma ni, Deuteronomium 6, 13 ac 14, yr wyt i ofni'r arglwydd y Dduw, a'i wasanaethu a thyngu dy lw yn ei enw, paid a dilyn diwiau eraill o blith diwiau'r cenhedloedd oedd amgylch. A mae'r arglwydd Iesu, dwi'n mynd dyfynnu'n union tro yma, yr arglwydd a wasanaethu a neb arall. Dyna beth mae'n dweud yn glir wrth Satan yn mynd i hyla fe bant. Ac mae yn gwrthsefyll. Mae'r cleddyf yn neud ei waith. Mae'n defnyddio gair Duw, mae'n esbonio gair Duw yn gywir, mae'n credu fe a mae'n glynu ato fe. Mwyn sefyll yn erbyn temptasiynau Satan. A diolch beth bod yr arglwydd wedi, achos oherwydd hynny mae'n waredwr i chi a fi. Oherwydd hynny mae'n geidwad i chi a fi, ni'n cwmpo, mae wedi sefyll, ac wrth sefyll wrth gwrs. A mae'n dangos i ni hefyd, siwr allwn ni sefyll a gwrth sefyll
Wel, diolch heno am gleddyf yr ysbryd, gair Duw. Diolch amdano fe yn ein llaeth ni ein hunain. Cymraeg, Saesneg, beth bynnag ein iaith ni, diolch amdano fe. Does gyda ni ddim esgus nag oes. Mae cleddyf yr ysbryd gyda ni. Mae gyda ni. I ni'n gallu troi ato fe. Diolch bod ni'n gallu darllen. Mae rhywun wedi dysgu ni ddarllen. Ni'n gallu darllen e. Os dim byd yn ein rwystro ni. A ni'n gallu myfyrio arno fe. Ac wedyn ei ddefnyddio fe. Diolch am rôl Duw yr ysbryd glân. Yr ysbryd glân yn ei roi e. Yr ysbryd glân yn trosglwyddo'r gair trwy ddynion ac mae wedi cael ei ysgrifennu lawr ar ein cyfer ni. Gadewch i ni weddio am ddylanwad yr ysbryd glân. Cyn i chi ddarllen, pan chi'n darllen gytre, gweddiwch am oleini'r ysbryd glân. Gweddi fer yw i, mae'n weddi bwysig iawn. Gweddiwch am oleini'r ysbryd wrth i chi ddarllen. Ac i ni'n gweddio am eneiniad yr ysbryd wrth i ni gyhoeddi gair Duw, wrth gwrs. Os dyna sy'n dod ar galon yn fyw i'r ysgrythyr. Gair Duw yw'r ysgrythyr, sy'n eisiau dim byd ar yr ysgrythyr, mae'n iawn fel mae e. Gair Duw yw e. Nid yr ysgrythyr yw'r broblem. Calon dyn a meddwl dyn sy'n ddall ac ar goll ac yn farw i ddew. Mae'r gair yn air Duw, full stop. A mae'r ysbryd glân yn dod, a mae'n newid yn calon ni, a mae'n agor ein llyged ni, i wneud ni yn fyw i'r ysgrythyr. A dyna sydd ei angen, wrth gwrs, arno ni, ar ein gwlad ni, yn y dyddiau hyn. Gadewch i ni ofyn am ras, gadewch i ni annog ein gilydd i ddarllen y gair, yn gyson, i fyfyrio, i wybod y gair, a'i ddefnyddio fe yn y frwydr ysbrydol. A'i ddefnyddio fe i rannu gair, a rhai yn lico'r ysgrifennu adnod fach, a'i roi ei rywun falle. Hwna'n ardderchog, neu mewn text, neu beth bynnag. A'i ddefnyddio fe yn y frwydr, yn wyneb temtasiwn. Oeddi ni'n gallu dweud, mae'n ysgrifenedig. Dyma beth mae'r gair yn gweud. A mae awdurdod yn hwn, a mae nerth yn hwn, a mae grym yn hwn, yn erbyn Satan. Gadewch i ni weddio am ras i ddehongli'r gair yn gywir, nid i twistio fe, a beth i ddefnyddio fe i gyfiawnhau pechod. A i wrthweid ei hunan, wrth gwrs. Ond diolch heno am esiampl Iesu Grist. Diolch yn gyntaf bod e wedi sefyll, wrth gwrs, a ddim wedi syrthio. A mae wedi dangos i ni siwt mae'n mynd i'r frwydr yn erbyn yr un trwg. Diolch i'r arglwydd am ei air. Amen. I ni'n dod at yr emyn ola nawr gyda'n gilydd. Mae'r pennill cyntaf yn gyfarwydd i chi gyd. Dwi'n yn gwybod am y penillion sy'n dilyn. Newn ni ganu y tri heno. Dyma Feibl annwyl Iesu, dyma rodd deheulaw Duw. Dengis hwn y ffori
i ti arglwydd am dy air. Diolch am ddatguddio dy hunan, am roi y gwirionedd i ni yn yr ysgrythyrau. I ni mor ddiolchgar i ti. Ac o arglwydd i ni yn cyffesu, nad i ni ddim yn gwybod digon ar yr ysgrythyr fel y dylen ni. Dyw e ddim wedi guddio yn ein calon fel y dyle fe. Ni'n gofyn i ti'n helpu ni o hyd i ddysgu mwy, i gofio'n well o arglwydd, ond hefyd ei ddefnyddio yn y frwydr ysbrydol. Y diolch arglwydd, does dim ateb gyda Satan i air Duw. Diolch am ei awdurdod, diolch am ei wirionedd. Helpa ni fod yn gwbl hyderus ynddo fe. Mewn dyddiau pan mae gymaint heb yr hyder yma. Helpa ni beidio wneud yn hunain yn wan iawn ac yn agored iawn trwy amau dy air di, a bod yn anwybodus ohono fe. Arglwydd helpa ni, ac i ni yn diolch am yr addewidion sydd yn y gair, un helpu ni. Ti'n fodlon yn dysgu ni, ti'n fodlon i'n tywys ni arglwydd, ti'n fodlon roi doethineb i ni, neu di'n helpu ni felly o arglwydd yn arbennig yn y frwydr ysbrydol i allu sefyll yn gadal. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a'r hoso gyda ni, yn awr a hyd nes y daw.